Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 24 tut 1 ciq kèní 12 ciq vdòng taq kèní íe. Nv́rni mèpvng nv̀mlat cv́ng mvgágá svmarérì nø angmaqí dvgø̀v̄m we ngórsìrì lá ngò nø lóngdùm dvgv̀m svng dì raì. Wekvt dvgv̀mshø̀ lóngkòm gùm nø kukaq tvríshaq í we svng angmaqí yv̀ng bøa. Iwe angmaq we vdòng svng gungá mì nø vkàngpè Yesu vnvng mvyv̀ngò. Angmaq nø welòng rvt dvdáshì dvgvp ku shurshur wa kvlvng we belaq gwashì we vsvng vní gø angmaq shvnvngø zv̀ng rip daqì. Angmaq shé rvkaqá mì nø vbà tø̀m svng kúngkupshì ke wegǿ níí angmaq svng zúnshì pè svng shìrì dvhø̀ pàwá èlánønge. Ang nø yayv́ng mvvl zòna mì. Ang nø Galili rvgaq shìni vl dvgvp èvlvpshàrì svng dvdvm èrønnøng. Vsvng angcè pè svng nø mvrà vl vsvngrì wul taq shvtlv́m tvlē bǿò dangì wulgàng taq vtaq bǿò mèpvng vshø̀m nìí vrá zun lunge wa nø angí dètá vpshà a lòe. Wekvt angmaqí nø Yesuí vlvp akàrì svng dvdvm rǿnvtnà nø dvgvm yv́ng kèní vtángá mì nø 11 pè nvng dvgárì shvngbe svng gø yarì shvngbe dvtáòe. Kà yarì dvzv́rrì svng dvtáò rì nø Magdala Mari nvng Yoanna nvng Yaku angmè Mari gø vrá angmaq nvng tiqdø vl we dvgá mvme là gø íe. Iwe dvzv́rrìí nø kà yarì nø vwàwà dø vjòshì we íe la nò nø mvkvm. Inìgø Piter nø tv̀mbóng nø lóngdø̀m dvgv̀m svng vjèrá mì. Ang ngúmshì nø vdùngrv́m svng dvjaqò nìnø dupmv̄mma we vzì laqtunrì wa vyv́rshì we angí yv̀ngòe. Wervt ang nø chø̀m svng lò nø wedø íyá mì rì svng dvdáshìe. Tá bǿshà we mòngkà svng mvngú nø shø̀n mvyøng we taq vlé yv̀ngì we angkíng 10 nǿng taq Gvrayí rvcv̀ngò we Israel vsvngrì vshuq wàá mò nø dvkì vrè we tvrà kèní dvshvtshàì. Lóngdùm dvgv̀m vdùng taq vl we vkàngpè Yesu vnvng svng svmaré mèlaí láò we tvrà dv́ng yv̀ngì. Israel vsvngrì Ejip múng taq 410 nǿng dvshá dvré vshuq wáshì yv̀ngì. Vshuq lvpat kèní lutshi lúnlv́m rvt vyv́ng yaqdø̀ng mànv́rnvr vjú røtshì yv̀ngì. Angmaqò vjú røt kà svng táò nø Mushi taqkèní vshuq lvpat kèní lutshi lúnlv́m rvt Gvrayí gò yv̀ngà. Dènìlà taq nøngmaqí wàì we zùnbóy yalòng nø Israel vsvngrìò túng dvrárì svng dvdv̀m mànálv́m dvpvt wàì we íe. Vrá yadø wà mvtaq nøngmaqò mvrà lvpat kèní chutchv́ng lúnlv́m rvt wàì we bóy gø íe. Vrá nø Yesu Kristu chíng kèní lú nì we lvpat shv́r dvpvt rvt nø wàì we bóy gø íe wa nø shø̀n shvlàe. Svng gong shvléshì nø wurgáng tø̀ng taq nøngmaq mvrà dvkà dvpvt gùnshaq zíshì høq Gvrayò shóngnøt dvtv̀n yv̀ngà lòng svng dvdv̀m mànálv́m dvpvt wàì we bóy gø íe. Gvray mòngkà taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsøl long laq tuq daq.